Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizinle yine bir iki şişle yapacağımız örgü modeli anlatımı yapacağım. Modelimizle alakalı nerelerde kullanım sağlayabilirsiniz? Özellikle bebek örgülerinde ve tüm bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Kabartmalı bir model çalışacağız. Benim şu an elimde Gazal Baby Coton'un ipi var. Orta kalınlıktan yani bir tık ince bir ip. Şiş numarası olarak 3,5 numara kullanıyorum. Dediğim gibi kabartmalı bir model kullanacağız. Yetişkin örgülerinizde ve erkek örgülerinizde de bilhassa kullanım sağlayabilirsiniz bu modeli. İlmek sayımıza gelecek olursak 4 ilmek ve katları artı 2 adet de kenar ilmeği ekleyebilirsiniz. Modelimiz için lastik çalışmayın arkadaşlar. Direkt olarak model kurulumuna başlayabilirsiniz. Çünkü zaten kendisi de lastik olan bir örgü. Şöyle yine ön çalışmamı da göstereyim size. Bakın şu şekilde. Şöyle kabartmalı duruyor. Arka yüzü de bu şekilde olacak. 4 ilmek ve katları artı 2 tane de kenar ilmeği ekleyerek projeniz için ilmek sayınızı ayarlayabilirsiniz. Örgüye yeni başlayan arkadaşların da çok rahatlıkla yapabileceği bir çalışma olacak. İlmeklerimizi attıktan sonra örgünün ön yüzünde model kurulumuna başlayabiliriz. Ben şimdi bu sıradan devam edeceğim. Direkt olarak yapacağınız işlemleri göstereceğim arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olabilmeniz için zil butonunu aktif edebilirsiniz. Aynı zamanda bir de videomu beğeni yapmanızı rica ediyorum. Şimdi modelin anlatımına geçebiliriz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örgümü örüyorum. İpim arka tarafta. Öncelikle bakın şu ikinci ilmeğimi şuradan atlatıyorum. Bir tane düz ördüm. Atlatmış olduğum ipi düz örüyorum ve yanındaki ilmeği de düz örüyorum. 2 tane aradaki ters ilmeği örüyorum. Şimdi bakın tekrardan gösteriyorum. Şu ilmeğimi önceki ilmekten şu şekilde atlattım. İpim arka tarafta ve bir tane düz ördüm. Yanındaki ikinci ilmeğimi de düz örüyorum. 2 ters ve 2 düz mantığıyla ilerliyoruz bu modelde. 2 tane ters örgümü ördüm. Şimdi tekrardan ipimi arkaya aldım. Bakın ipimi atlattım, ilmeğimi. Düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Aradaki 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Şöyle atlatıyorum. Düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. İlk sırada yapacağımız işlem bu şekilde. Zaten model 2 sıradan oluşuyor. Arka yüzde de ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynen o şekilde örerek sıramızı tamamlayabiliriz. Yalnız bu modelde şöyle bir detay vermek istiyorum arkadaşlar. Lastik üzerine yapmayın demiştim zaten videonun başında. Aynı zamanda eğer eliniz çok sıkı ise yine 1 milimlik büyük bir şiş kullanabilirsiniz. Çünkü lastik modeli olduğu için siz eliniz sıkı olduğunda da örgüyü devam ettiğinizde model kendini toplayacaktır. Toplamaya da çok müsait zaten. O yüzden şiş numaranızı biraz büyük tutmanızı rica ediyorum. O zaman yapacağınız proje çok güzel olacaktır. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ettim. Son kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın
Kenar ilmeğini düz ördüğünüzde örgünüzün buradaki kenar kısmı çok güzel ve muazzam duruyor. Buna her örgünüzde dikkat etmenizi rica ediyorum. Ekstra bir kenar çalışması yapmamanız için. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri nasıl görüyorsam aynen o şekilde öreceğim. Bakın düz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz arka yüzde. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak aynen o şekilde örüyoruz. Yani iki ters, iki düz şeklinde. Şimdi örgümüzün ön yüzünde biraz daha göstereceğim. Çünkü örgüyü hiç bilmeyen arkadaşlar eğer denk gelirse bu videoya destek olabilmek adına iki ters iki düz ilmeklerimi atarak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle. Tüm ilmeklerimi bakın ördüm ve bitirdim. İki ters iki düz şeklinde kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine model kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ters ilmekle başlıyoruz. İpim arka tarafta bakın. Şuradaki ilmeğimi geldim, atlatıyorum ve düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Aradaki iki tane ters örüyorum. Şuradaki ilmeği atlattım. Düz ördüm. Ve bir tane daha düz örüyorum. İki ters. Modelimiz tamamıyla bu iki sıradan oluşmakta arkadaşlar. Bakın ben elim şişte biraz gevşek olmasına istinaden yine de örgü kendini topluyor bakın şu şekilde. Bu örgüyü örerken şiş numaranıza dikkat etmenizi rica ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz olarak abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.